My people, Judy Austin don finally come expose herself by herself. Oh, my people, this one is shock. I know say as I dey start am, many of una, una mind e no still go there before. But finally, we don reason am come out. Gist lover don use am take hook her throat. Judy finally disgrace herself and expose herself for how long she has been dating Yul Edochie. My people, na that matter we come talk o. According to reports wey reach us now, Judy Austin, okay, if I dey call am report, some persons no dey understand say na information wey we get. This particular one, I go make una understand now why we dey always dey say according to report. Make I use the word recall. Recall say Judy Austin come outside, come do a live video where we take expect am say she go come answer question wey Nigeria and the online in-laws get, but yet she do something else. And for that video, I no wan talk am with my mouth. Even if I talk am, I go still drop the clip make una listen to am, so that we go dey the same page. Make people wey just dey join us, make dem understand wetin we dey talk. She use her mouth take talk am say her marriage end in 2013 abi 2012 sef. Only she come use her mouth talk say, "My marriage ended long before I met Yul Edochie." Only she come go back go say she met Yul Edochie in 2013. My people, we know say for Africa, a man is permitted to have as many wife as he chooses to. And make una know, some persons dey criticize me for this channel, but I no send una mama, I no even send una papa. And I pray say everything wey dey happen to me, as you dey sabi support Judy Austin, e go be your portion, your children portion, and your family portion. If this prayer you like am, make you say amen for the comment section, because you cannot dey your own get peace and you dey wish another person bad. And na that one make me still tell una for one video say e get the kind woman wey dem dey snatch your husband. No be all woman you go snatch your husband go scot free. Some their eye go blind, some dem go disfigure their body for the rest of their life, so that next time when dem wake up, dem no go go try am snatch people husband again. So that is by the way. Now, wetin we dey try draw the conclusion now be say, you dey try let everybody know say Judy Austin na person wey e meet recently. But even if you met her recently, were you not married? And Judy on her own no know say Yul Edochie don marry. So for them trying to justify that thing, make e pack for one side. One person ask me one question, whether Yul na my family member, wey make me dey always dey vex say why e dey follow Judy Austin. Hello, sweetie. I am not angry. I am only trying to tell the world the facts. And that fact is this. We are not angry, or rather, I am not angry that Yul Edochie got a second wife. Please get me straight and understand me. The bone of contention here is this. If Yul Edochie had married a single mother, nobody go talk. We go dey understanding say, we get that understanding say, ah, this person na single mother o, e marry am. Men dey like that. Dem dey marry single mothers and nothing dey happen. Dem dey even dey love themselves. How which Yul as well still go marry a young single girl wey never get issue? We go see say yes, e try. Make me calm down. Do you understand? The bone of contention wey make everybody dey vex for Yul Edochie be say he did not just marry an ordinary girl, but married somebody's wife. I no know if una dey understand me o. Obasi wife na him marry o. No be say na single girl. Now, listen to this. It's alright. Before this, I say good morning, good afternoon, and good evening. I greet all of una according to una time and una location, depending on where you take dey listen to us from today. I beg, if na the first time you dey come across this YouTube channel, make you hit the like button, subscribe, and turn on the post notification, so that anytime when we drop gist like this, you go dey notified and you go be the first to watch. And to my returning subscribers, may God bless you. Thank you for staying tuned in this channel. Thank you for being with us. In fact, guys, without you, this channel will be nowhere. I appreciate every bit of your subscription. And na God go run una matter. Anything wey you dey find, forget it. This year, God don run that matter for una. You dey get? Ude. All right, guys. So, we be dey discuss wetin be the bone of contention for Yul Edochie and May. Now, Yul marry somebody's wife. The man still come outside, come make a claim. Say make dem check. Say like 6 months ago, he slept with Judy Austin. And if we calculate far back that time, Judy should be pregnant with Star DK. That na the reason wey make the man say he know say Star DK na still pikin. But blind Batimos, dem no look into that fact say such trivial matters can destroy people's future tomorrow. And that is that, by the way. DNA wahala come, make e go do DNA, make e no go do DNA. All those issues, dem still come, dem still sweep them under the carpet. Now, I wan ask a very general question. Even if you decide to marry Judy, that Judy was separated from Obasi, the way Judy Austin dey behave now, na so second wife dey behave? My people, make una tell me for comment section, because I be dey think say na me na get issue to dey think say Judy Austin dey behave somehow. I don't know if you get. I be dey think say na me get the issue, but after proper thinking, after proper sitting down, I come get to realize say Judy na very annoying person, because no be so second wife dey behave. I never see this kind olori buruku second wife before. Na you marry someone husband, na you, the same you still allow us no hear word. Social media again, wahala. She go dey display madness every day. In fact, no peace for the wicked o. Judy Austin, no peace for you. Now, for one video wey I make, we dey talk about Yul Edochie wey dey cry say court suppose grant am 1 year for she and May to dey separated before dem go into the divorce proceeding. Una realize say we dey talk about that one. Why Yul dey one side dey enjoy himself, make May dey one side dey face punishment? My people, things are they done like this? Anyway, the reason of this video na because say Judy Austin only him come on live show, dey come rant, dey come rant. People no look in between that lines, but I check those lines properly when she tell us say her marriage ended 2013, and that was long time ago before e met Yul Edochie. And only she still come back again, come talk say she met Yul in 2013. And recall Uche Ogbodo, we use her as a witness when they talk say why people dey call her the bad person. Say whether every other person no know before, na her mouth dem wan take hear say dem don dey date 6 years ago. So my people, una see, kill and cure. All these things wey Yul dey do na to frustrate May, and him himself go dey enjoy with Judy Austin with their anyhow life, when I know say karma go still hold them very soon. So tell us wetin you think for the comment section. Do you think May, on the other video we said, played a smart one by dragging him to the court without any means for am to escape? So let us know your opinion. I go see una again for our next video. Bye.